Shalom. Perhaladu, Huria HKBP, Huria Kristen Batak Protestan Jalan Lurah Cimahi, pasahato tuhisa saluhut ruas dohot tamu namar minggu di Tikion, horas jala selamat beribadah mah dihita. Suak songoni penak kamu amanami inanami nang dongan naposo bulung, saluhutna namangihuton parmingguata di bagasan Arianon, pasaton nami selamat beribadah. Atong tapuji matuhata, marede mahita, sian bukwede nomor 10 walu ayat sada dot sahatu rodi ayat 10 dulu. Debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Say paeleng mapinggol mutu ahu, hapugani paluahon ahu. Say homa gabe dolo batu partanaw bato adiahu, gabe hutan nagoting laho panguluhon ahu. Ay kodo partano bato aku kian, dohot pangodiaku, jala alani goarmu say iring-iringommu jala tugomu ahu. Tuhodo ahu ale Jehovah, ahu marhaposan, sayunang mapaurak ahu saliling nililingna, say palua ma ahu marhite-hite hati gorammu. Haleluya.
Ale Tuhan debata amanisa luhut para sini rohaon, nunga ditatap ho kami bang somon, aidang majua ho mangalehon anakmu nasa sadai, Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa, asa taonon na haliaon, dohot siak ni bagi, sahat rodi kau na pinarsilang. Saitu pagi kami markite-kite asin ni roham, asa margogo kami jalan marbenget ni roha songon anak kakolongan ni rohami diaka sitaonon, asa marsangap goarmu dohot anakmu, Tuhan Yesus Kristus dohot todi parbadia markite-kite kami. Amin. Tapuji Tuhata, marede mahitasi yang dukede nomor 417 ayat sada dot ayat 4. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu iman atar surat di buku Tolu Musa bidu 10 ayat 27. Tolu Musa bidu 10 ayat 27 songonoma didok disi. Dibaheni raduti hamuma salukut paretaku dohot uhupu. Jala ulaho kamu akai ayahudo jahuba. Ido sahatna atong rak mangido gogo mahita tu debata laho mangulahon nau bar tu patik nai. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nau bar tu patik mi. Amin. Maredehita sian dukede nomor 120 ayat sada dohot ayat 2.
martangiang mahita. Ali debata pargogo nasu watu dosa jala ama parasi roha. Dang lomo roham mida hamatean ni pardosa. Mulak manyan parjahati tumadikot dalanna asa mangulu ibana. Ido dipangido roham. Alani i ubahen hupangido kami. Saya sudati matoru-torum. Asa unang mangonai betu kami. Saya sesa sude dosa nami, asa mangolu kami di bagasan asin ni rohami. Sai pargogoi mahami, asa margogo kami, markite-kite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabege ma hata baga-baga taringot tu kasesaan ni dosata. Humoko pita gabe dosa do ibana naso tumada dosa di bahet debata. Asa gabe hati goran ni debata kita marhite-hite ibana. Hasa ngapon ma di debata na digijang. Tabege ma kor perempuan.
Mari dehita sian buku de nomor 177 ayat sada dot ayat 3. Taja hama namar sikat sore. Ahupe ale akadongan daktar bahenahu makatahi tuhamu ujui songon natu akka partodi. Sadok songon natu akka perdaging do jala poso-poso di bagasan Kristus. Aitong dope kamu perdaging, ayang gomasa di kamu pangiburuon dohot parsalisian, da perdaging kamu jala mamarangehon ruhut hajol maon. Ai ise Apolos, ise Paulus, parhalado do nasida parhitiamuna gabe porsea jala ganuk khobar tu pangalehon ni Tuhani di ibana. Asa idada rajuman namanuan manang napa bornokon debata napa tubuhoni ido. Ay dongan pangula ni debata do kami, hauma ni debata, bagas ni debata do anggo hamu. Ido sahatna, mertua do aka na tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amin. Tabigema kor exaudi.
Maredehitas yang bukede nomor 120 tulu ayat sada dot ayat tulu. Siautai somenahi natidakon di donganta sa porseaon di sadok portibion rap mahita madok. Ahu porsea di debata Jehovah ido ama parkuku na suatu dosan natu mupalangi dohotan. Ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai. Ima natidukuhon di si Maria nagabe-gabea siaton di perbadia adorak sohabubuhan. Ido tuhata natu maun nabirni di panguman di silatus. Nama tetar pajal duibana di hau pinar silang. Natuat tubanua toru dung ditanom. Namulak mangolu diari patoluhon. Nama naik tu surgo. Lau kudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo naso katu dosani. Isi maibana pai mamula sogot tutanoon. Magbumi kalak nama ngolu dohot namate. Ahu porsea ditodi parbadia, jala adok sada kuria nabadia,
Uria hatopan niala Kristen akan dabadia. Dohot dia sesan di dosa. Dohot dia tai nama dok. Mula magolu sogot daging niala nau mate. Dohot yang uluan nasora sudah. Amin. Tabi gema ting-ting ni huriata di minggu tas sadarion. Shalom. Horas madihita salutna. Tik-tikta tanggal 12 Februari 2023. Ima minggu seksagesima manang marlapatan ono puluari andoran sohaheon. Topik ni minggu ta tua ni halak na daulat maroha. 2. Koinonia 2.1 Sermon Parhalado. Sermon Parhalado pada hari Selasa tanggal 14 Februari 2023 masuk pukul 17.00 WIB. 2.2 Sermon Week. Hari Rabu tanggal 15 Februari 2023 masuk pukul 19.00 WIB. Week genap. Week 2 di keluarga Amangge Pardede Inang Situa HM Boru Tampu Bolon, alamat Jalan Lurah nomor 2 Cimahi. Week 4 Situa P Pangaribuan Boru Simanjuntak Nahinan, Jalan Sirna Rasa nomor 131 Cianjuang. Week 6 di keluarga Amang Situa JJE Panjaitan Inang Boru Siregar, alamat Perumahan Puskesmas Ngamprah nomor 8 Ngamprah. Week 8 di keluarga Situa Amang HMT Tambunan Inang L Boru Sipahutar, Jalan Kerkop nomor 14 Lewi Gajah. Hari Kamis tanggal 16 Februari 2023 masuk pukul 19.00 WIB. Week ganjil. Week 1 di keluarga Amang Situa J Simanjuntak Inang Boru Silaban, tempat di gedung sekolah minggu. Week 3 di keluarga Situa J Huta Barat Inang R Boru Sitompul yang beralamat di pojok Cimahi. Week 5 di keluarga Amang Situa K Sianipar SH Inang A Boru Sirait yang beralamat di Cipageran Asri Blok E 3 nomor 3 RT 4 RW 18 Cipageran. Week 7 di keluarga Amang Situa RF Sirait Inang OK Boru Simanjuntak beralamat di Komplek Puskopat Cilame Indah nomor A2. Week 9 di keluarga Amang Situa RML Sinurat Inang Boru Naibaho beralamat di Jalan Terubus nomor 19 RT 9 RW 15. 3. Marturia 3.2 Persembahan bulanan. Pada hari ini Minggu 12 Februari 2023 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan Februari 2023. Mari kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan dan pelayanan di gereja kita. 4. Diakonia 4.1 Diakoni Sosial Huria. Mulai tahun 2023 ini, pemerintah telah mencabut status PPKM. Sehubungan dengan itu, gereja kita akan melaksanakan yang pertama, penghiburan atau mengapuli bagi jemaat yang berduka akan dilaksanakan di rumah keluarga sekaligus menyerahkan uang duka dari gereja. Yang kedua, bagi jemaat yang sakit dan dirawat di rumah sakit akan dibesuk ke rumah sakit, bukan lagi dibesuk di rumah. 5. Pemberitahuan 5.1
Pensiun Manang Purna Bakti Situa. Pada hari ini Minggu 12 Februari 2023, gereja kita akan melaksanakan acara pelepasan Purna Bakti kepada Amang Situa Johnson Huta Barat Inang R. Borusitompul dari WEK 3. Adapun kegiatannya adalah sebagai berikut. Yang pertama, ibadah pelepasan Purna Bakti sekaligus penyerahan cindramata dalam ibadah siang pukul 10.30 WIB. Yang kedua, acara ramah tamah setelah ibadah siang yang diikuti semua parhalado, perwakilan jemaat setiap WEK. Untuk WEK 3 diharapkan seluruh jemaat, pengurus setiap seksi atau kategorial bertempat di gedung sekolah minggu. 5.2 Berita duka cita. Pada hari Jumat 10 Februari 2023 yang lalu telah meninggal dunia Ibu Nyonya P. Manurung Saur Tiur Minar Boru Sirait Manang Opung Ramos Boru. Lahir tanggal 12 Januari 1932, tutup usia 91 tahun, yang beralamat di Jalan Lurah, masuk WEK 2. Dan pada hari ini Minggu 12 Februari 2023 akan dimakamkan di TPU Kerkop Lewi Gajah Cimahi. Pada hari ini gereja kita sudah melaksanakan ibadah minggu di Rumah Duka Dustira, dimulai tadi pukul 8.00 WIB. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberikan penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. 5.3 Konven Distrik Manang Sermon Distrik. Pada hari Senin 13 Februari 2023 akan dilaksanakan Konven HKBP Distrik 18 Jabar Tendie di HKBP Yogyakarta. Pendeta resort dan pendeta fungsional akan mengikuti kegiatan tersebut. 5.4 Pembubaran Panitia Natal Umum 2022 dan Tahun Baru 2023. Pada hari Selasa 14 Februari 2023 setelah sermon parhalado dilaksanakan pembubaran Panitia Natal Umum 2022 dan Tahun Baru 2023. Dimohon kehadiran seluruh panitia. 5.5 Rekrutmen calon sintua. Saat ini gereja kita kekurangan pelayan di beberapa WEK, khususnya WEK 3, WEK 5, WEK 6, dan WEK 8. Dikarenakan ada situa yang pensiun dan yang akan pensiun. Sehubungan dengan itu, gereja kita akan merekrut jemaat yang terpanggil untuk ikut melayani dan mengikuti learning sintua. Dimohon kepada sintua WEK untuk merekomendasikan jemaat di WEK-nya untuk menjadi calon sintua. 5.6 Kegiatan remaja. Remaja HKBP Jalan Lurah Cimahi akan mengadakan Tahun Baru Remaja dan Awal Sermon Remaja tahun 2023 yang akan dilaksanakan pada hari tanggal Sabtu 18 Februari 2023 waktu pukul 18.00 WIB. Tempat di Gedung Sekolah Minggu Gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi. Dimohon kepada seluruh remaja HKBP Jalan Lurah untuk bisa mengikutinya. Dengan catatan, tiap remaja yang akan ikut diharapkan membawa 1 coklat per orangnya. 5.7 Sumbangan. Gereja kita telah menerima sumbangan material untuk pembangunan dari 1. Keluarga L. Pardede Borunenggolan, WEK 6, sebanyak 1 dam truk pasir pasang. Yang kedua, Saudara Ferry Silalahi, jemaat simpatisan, sebanyak 20 sak semen Padang. Demikianlah warta untuk minggu kita hari ini. Shalom. Maredehita Hosian Bukede nomor 230 ayat sada dot udupna
Uhu mata pasahat pedian sadaa dohot sadabe. Dameni debata na sumurung sian salut naroha ima mangaramoti akati roh pikirab muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Urian itu hatta na inaolongan di bagasan goarni Tuhan Yesus hatani debata di minggu tasadarion imana tersurat di Psalmen 110 sia ayat 1 ayat 8. Psalmen 110 sia ayat 1 ayat 8. Los doho mamu namar minggu di bagas munabe laho majah hatani debata Psalmen 110 sia ayat 1 ayat 8. Sokonom madidok desi. Mertua mahalak akan daulat marpangalaho akan namar pangalahohon pati ni Jehovah.
huhut akka na soolo mangulahon hageduhon akka na makapungi akka dalanay. Aut ni say marsihohot akka dalakku mangaradoti akka aturanmu. Sai madok mauliate maahudiho sian hati goran ni roha, molohu guruhon akka uhum ni hati goran mi. Ima sakna. Amo akka manami nanami na posobulung salu na hita na marpungu di bagas joro dohot akka na di bagas tabepe usukum maju hita. Ala hatana di patongon tu hatana mertua ima berbahagia. Jadi umur waktu sata hado lapatan ni mertuaon. Mertua ima di hati Indonesia berbahagia. Di dia ma Jepang muna gumodang hata berbahagia. Akamang, kamata. Di dia. Oh, dang natar surat yotong jo, unang jo. Di Portiviodo na urokon. Di ngulu di Jolma. Di dia mana gumodang padohan berbahagia Jepang muna. Pesta ido tong gudang selamat berbahagia, selamat bahagia ninna molo adong yanak kota manang ruasta majalo pasu-pasu parbagaso. Ala memang rumus ni jolma memasu-masu parbagason ibu tamu do C tambah C sama dengan molo matematika C tambah C piga deh 2C. Ala yang gurumus ni nama jalo pasu-pasu parbagason C tambah C sama dengan B. Cinta tambah cinta sama dengan bahagia. Itu toh. Kalau bahasa Batak ngah H tambah H sama dengan M. Holong tambah holong sama dengan mertua. Itu. Jadi nang matematika ini. Ala memang persaripeo ni perang matematika. Ai sada tabbasada molo persaripeo piga do. Sada, itu tong. Ala ni sada mahamu ninna. Na duai gabe sada. Ido molo persaripeo. Jadi di sido gurang jupak kita hata berbahagia. Nah tapi sipata di rumah tangga ni halak Kristen olodo holong tambah holong sama dengan M na asing. Marbadai itu tuji oloro marsuali dung ai sipata suku-suku deroha selamat berbahagia inna. Di boto ala kodo bagason. Takas do dia tusinasi di dia do hatuan ni zolma nama jalo pasu-pasu parbagason. Hatuan na molo gawe raja do pengantin pria, ratu pengantin perempuan. Diolo pinasida di tortori songon nani abangan jala tung takas do tutu olo polo mijolma na merujuki di bagasan lasni roha. Ya tu sido ia bawa nadapotan sirokap ni todina ima silehon-lehon ni debatadoi gabe tutudo ima na berbahagia tong ala dipajupakon kondo silehon-lehon ni debata dungi nunga takas dia tu siak kaparpuan na muli do ibana di hati hai muli tikimat jalo pasu parbagaso namat inat taburu topulon tu amat tasitua utabarat na muli do hoinang tu amat ta utabaraton ayah ada lapatan ni muli mulak itu muli itu mulak yaitu kembali kemana di mana dia dahulu diciptakan. Jadi mulak boru-borui
tu inganan panopon nahian gabe sada rumah tangga idot tong jiko natu satarui. Jadi si tonggo halak nama jalo pasu parbagaso berbahagia si tong. Nah badua hon di dia mesti godang Jepang muna hata bahagia. Unang jodi bibel di Portibiom mak di Ngolunjol mak. Selain di pasu parbagaso di dia mesti isi nama foto. Parbadi bau di dia di lahiran daong di dia mesti ulang tahun daong bagus ya tonggo bagus rupanya naksu dia lusi nagodang hata berbahagia mesti di udean taman bahagia itu toh itu dah terbahagia dulu di sini taman. Jadi sebetulnya inat tau Ramos selamat bahagia dotong donot ataupun Ramos. Alai ala hamati yang memang haduk do rohani sol mamadok ngabir bahagia be opung Ramos on. Alania ha tang ditau pinahat citatong. Berbahagia na memang rak do Tuhan na iro na di udean di badisi taman bahagia. Ai mertua kasol mana di sini modom. Dang diae bena hacit songon nata ae do nata hilalai. Irupan dari guari taman bahagia. Lau mamu taman pahlawan. Taman pahlawan, taman bahagia inna do. Berbahagia do dirajumi colma tutu doi tutu. Siat dia partodion. Ngulu partodion do ya tong dirajumi molo di dok berbahagia. Halak nama rujung ngolu nak perang dohonotta selamat berbahagia malanga mati hodani nei terang dohonotta tongi. Alania ala ngulu siap partodio doi tajouhon jala tatusi hu talapati ido rajuman ni jolma ngulu na berbahagia do jolma molo lulus anak konna ido tong mertua do jolma na marulang tahun sitong doi dah molo lulus si anak ko dabo perkara juan jupak sirokat itu di mertua doi mertua ido banne saido akaina mertua hoida dung magudang akanak kumipang burju sikola inna burju sikola dapok karejona inna dengar rumah tanggana inna mertua do halak sesongoni ido mertua alai arong mahatuan ne baru na pinatadahon ni si Daud mariteite pesalmen 110 sion ima mertua mahalak na mangaradoti patikna na mardala di bagasat tonana jalan nasyat tong ningot poda ni Jehovah. Ima hatuaon na nang jupak kita di minggut tasadarion. Hatuaon ni jolma kebahagiaan orang ketika ia tinggal setiap waktu bersama-sama dengan Tuhan. Ngolu na marhadaulaton tu debata. Ala hadaulatoni ado daulat bahasa Batak di Guari tung tutuma matau na daulat rohanina. Molo di hata Indonesia diterjemahkan dengan ibadah dalam bahasa Ibrani abodah. Artina ngoluna sude marumakon pertangyangon tu debata. Daktar sirang ngoluna siat debata. Sai tok tongdo mian rohana di tona ni debata. Jaleiro na pinadar ni si Daud marite pesalme 110 sion. Ala dipakai ibadah rohata na patuduhon ngolu hadaulatun ni zolma ima molo marsihohot di paretan ni debata. Molo mian di tona ni debata. Molo saya dipaingot-ingot poda ni debata. Jala mardalan di dalan uhum ni debata. Ido halak na mertua di bagasan parsihohotonna lahu mangulahon lomoni rohani debata. Di sadok ngoluna dang mardiai bermanang di dia pe. Molo pesal mensada madok mertua manin na dipukka do piga bidu tahiak kamang pesal menon bagus 150 bidu piga banang gajang pesal menon 110 sia omma pesal men 119 piga ayat pesal men 110 sia
170 di bahir-bahir mai dibagi-bagi mai walu ayat patorakon huruf alfabet abjad bahasa Ibrani alef bet gimel dalet dot uju satorusna di papukama ayat sadau marhite hata mertua ma diberkati berbahagia aser laho patuduhon ngoluni zolmai nama caita kasmian di hatani debata pesalmes sada arian do borngin hupai ngotingot tonami pesalme 5 ayat 3 madok marsihoho do manugu nai marlopi tangan marningot podami udukna borngin nai hulopi tangaku laho mangido hagugosiakko ariat do borngin manugo do botari berkamu ma atong molo mangihuton pesalmenon halak na mertua ima ariat doho borngin dipaingot-ingot tonani debata manugo doho borngin nai say toktong mian pahusor-husorhon hatani debata di bagasan nguluna ido halak na daulat roha huhut maka nguluhon hatani debata disadok dalanna berek kamu masih Daud si Daudon baru si Daudon isi masih Daud raja itor pikiratta si Daud ima raja panggatin si Saul manggonggomi Israel hape sasitong ngariko donang ingotota sebelum raja ibana isedon jaladung raja ibana boha ibana sebelum raja si Daud nangadong jolma manadai alarang dipilih dipilih debatar pe ibana gawi raja parmahan kasta terendah di ulaun ni hala Israel daksi pilih to kerejo parmahan alania ha torudoi gajina otik di segala macam dan dipandang jolma sebagai kaum terhormat mek do dagingna dak pola per dagingna tugus emang kalau si Goliat tu ngapala mek dari mana dak pola pemilik tampang yang bisa tampil nih ngomma dak tapil ibanang gomanang ngai dia dorak soraja alero debata siap parmahani on nai do dipilih debata ditodo gabi raja hona mamang gatti hon si Saul panggonggomi di Israel inna debata tu ibana dimiahi panurirang Nathan dungi hehe mai ibana gabi raja manguluho bangsoy marporang mangalosi Goliat laos monang sogo marohani si Saul mamereng ibana dionggo mahosana dilele si Daud naing pamateonna polai komertabuni ibana tutoruni godung asa unang dibereng si Saul naing pamatehon ibana disima ibana marhoi-hoi disima ibana mengangguk tu debata ale debata haci nai parir nai di bagasan pangaleleonon ai diongkop hosakku ikon mertabuni au tutoruni godung soarong dong aku ninna ima hacit dia hilala ibana jala parir alai di bagasan ha pariron naido diurupi debata ibana di bagasan anggu-anggu naido didongani debata ibana di bagasan haga leon naido dipargugoi debata ibana maka monakon saluhut paru kilon nai sahak maibana tu puncak kejayaan tampil bermahkotakan raja menaklukkan bangsa-bangsa sekitar Israel duduk di singgasana kerajaan berbaju jirahkan kehormatan sude sobatu si Daud darujum maibana memang molo naing diuji haporsion ni solma si pata sian hadu mauni do ilian kamoraon dilian harajaon ilian huaso olo do tortaruju jolma songoni ko jagado hitati wa dilian dewata di hita moraon huaso hagugoon jaga hita sotung tertuktuk ay muradu tertuktuk jolma alani akasi songoni tertuktuk maibana dengan segala akal licik ia mengatur skenario sandiwara untuk mengambil istri orang lain menjadi istrinya gawe pardijabuna imarsi berseba menempatkan Uria di garis terdepan di peperangan
supaya mati. Dan ketika mati, roh ibana tangis-tangis mengadungi si Uria. Amang si Uria do apalah holong aku nina. Alai pamerengan na itu inatai. Tersoni marupani te. Si Dauton. Buni do dia do panizolma buni. Dan arong mabotoi di mata ni Zolma. Alai yang godi di batatung patarro sude. Daud balgani do sami dia do pakku. Nasotar sabe molo somanol soli hoina. Baitor mangangguhi si Daud dibai si rabut tu si majujunga dungi marbaju parpuasa maibana mangangguhi tu debata manopoti dosana manol soli hasalanna. Ia jatuh kembali setelah tiba di puncak kejayaan. Ia terjerumus kembali setelah tiba di puncak hadumau. Alai di sima di tadaibana debata. Laos di hadada bunaido di boto ibana de bata. Laos di natinggangido ibana lam takas maka porsia de bata. Pardenggan basa, par asi roha, naso manulak jolma namanol soli dosana ayat pitu. Di bagasan ujur ni roha doa rotu honinna tu de bata. Namanadda de bata naso pailaho jolma nabato poti salana. Di bagasa sadok bulus ni roha dan di paila de bata jolmaina mangulahod dosa alai di paimaima do harorona mulak tudalan ni de bata mangulahon pati ni Jahoba di bagasa sadok lomo ni rohana ido ubahen na takas di bagasan pesalmen 110 sia jamita di tasadarion mertua do halak namian di pati ni de bata naro di bagasan bulus ni roha tu Jahoba manopoti dosana manopoti salana ala takas do jolma na saitok tong marningot ningot pati ni debata ni Jahoba dalan ni tuhatta sai di pergugui di pasu-pasu jala itu pahido nasadalanna di bagasan saluhu namasa di ngulunai. Nang las ni roha nang arsakpe, nang hatinggangon, nang hadumau pe, tok tongdo debata majalo akka jolma si songoni. Amok kamang dot tamok kainang ido hatuaon na tajupang di bagasan sadarion, dang namadok, dang mertua halak na mora mertua marah. Mertua do halak 10 tahun umur dia puramos, moding na di hari Jumati 10 tahun. Satu ngani dangarong do piau berarti dangarong satu ngadalan na di dalan yo pung ramosod do piben roha berarti kono 45 no mate asa 10 tahun hampir satu ngadalan ma mertua do halason mertua mada alai nang do takas nang di bagasan ngulut hatuaon songon na pinatadahon ni Tuhan Yesus dakkolan hatuaon na siap portibion mabain gok rohatta dakolan hatuaon na pinudahon ni tanoon na mapailas rohata alai kodo do gumodang hatuaon songon na pinudahon ni Tuhan Yesus tuhita na idok muna nakini may mertua mana pugos toddi ai si pabosuro do nasida mertua masih buat dame mertua mana ias roha mertua ma parlabot roha mertua ma na pinaburu-buru alani guarhu ninna Tuhan Yesus di Matius 5 jala molo di jupak kita di Lukas 10 ayat 20 di lok dari song na sinahon ya mata situasi naga nak kini ani mertua ma halak natu mangihon hata ni debata dohot mertua ma halak natu mangihon hata ni debata dohot no piopsa jadi nga mertua ma kamang betamo kenang rotu garejo iru ben nasai ikut takas do molo hita mertua do hita tong konsongon na senyum do hita mulak sang gerejon senyum dungi moloro arang manuk di hita bagaimana tadi kebaktiannya Bapak luar biasa haleluya puji Tuhan ayo sipata sinuku kita boado per minggu nak ni ngamang boto suatu sih nah jadi ayo maun bohinaon nang apalah ya senyum rupani mulak sian gereja aro jamitai paditai nak kining hasku sukuna murisi hinda muse mabuhino muruk rupani
Unak pula say badaong dah, natulang dah. Bemulu merminggu banaeng do peopon jamita. Unak pula udah kuhatam. Unak pula aro tahe na terbaliki. Unak pula campuri urusaku. Imana sitong. Alero alamuru kina tau sutikos satana. Unak pula urusi campuraku. Gawin nena tau terbalik. Ala pas membangun musi hurianaon campuran ni semen dot pasir narohana ipa bereng-bereng atong bangunanon tikos dono aengo baru narohana aro jamita enak kini unak pola sai urusi campuraku ini jadi berape ngatar baliki rupanya teh isongoni mak jadi hita molo mulak senggarijon kosongon naminar robo hitat tong barang ko pala di gerejo lupa utang bayi dah duk saya nos yang gerejo di jabu baru pe har-harap mak dia sigararon aha utang bayi tong ko pala gerejo bekon songon na nama dapat tita do hatu ni bedi dia bi dapat tita hatu ni yang kosi so di bagasan gerejo berek kita ma hatu ni molo amat tasitu tabaraton pangsiun pabor hatot tasadarion 3 tahun mah momang situ atahe mulai tahun 97 3 tahun deh amang 5 juta tarsongon na 20 lebih mah tarsongon mah hai ngamol mare tongon nuaing mana bau mol ma bagi-bagi pe mol marhali-hali do hita malo marhali-hali hatok boy tatong alenggo di sekitar 22 tahun tabatul 25 tahun mani 25 tahun ilalamu do mertuamu 25 tahun mengaradoti patik ni debata songonet deni punguani nakin laho mahamu mamaritaw barita nauli jako nakin deni exaudio bah songon na mantap dak songon na tahe mantap do tahe nakin har nakin demune tahe aha iro aido binna gabe mantap berkam dangi paroko nakining deni exaudio pare dena exaudi hatana Joshua ini hebat dena lawat nakining songo si Joshua ini nak berarti minggu-minggu naneng ro mare dena matom Joshua dena exaudi ida tong deni donon nama itu ala kenno jadi ala Joshua nakining demuna exaudi bulan naro Joshua edena exaudi sa hebat tong jala songonna itor tabu bigion hatu auni martua dohi tatarajumi molohudul di alaman ni debata jalamian di bagas zoro ni jahoba marsaringar hata ni debata di bagasan ngulutta ngatarajumi hatu au mertua mahalak natu mangihok kata ni debata jalanau pepsa hatuaon natarajumi dapot tita di hasol hotot tatu debata ima berhiti-hiti hatana dohot tonana dohot uhumna dohot padanna ariap borngin manogot botari tung naso jadi terhalu pahok kitai di bagasan ngulutta ayo hebat do bah sadarion songon narodo udan pangalap boki ate amang tawarat ate tadado labo-labo rohamuna bah songon situ bate jadi ino toripatuluon langitiro tong di bagasan ngul alai di huriat tahun memang songon tikting nak ngahurang situ ate jadi si maju situ naolo di minggu sadarion marturu majo itu tong bae arong mah naolo ai wiktolu wala namat tasi maju tak mano situ sih nakpe memang ngataboto tahe om maju aturan ne baru di HKP taboto do nongboy na posobulung situ ngaboy atong homa peri situ ada olo mau bayi durate udah bisa na posobulung situ baru na posobulung situ di boto hamudo itu nak kining hebat ni permingguan inang boru 10 nga 2 hari permingguan
Dak ko to mangai bigir pe jami taw ngai jami taw pedita purba nak kini on narwana dona. Sei pa usur bar minggu pagi nak kini ani. Bar minggu siang muse sonari inang burusi topul. Do muse di par mingguon arianon. Di boto hamu do narong parhalado namartohonan. Jalarong parhalado nasomartohonan. Alani bohado bahenotta laho pauliuliho kuriai asatung takas mian di bagasan sadok lomoni rohani di bata. Do mian sadok di bagasan tonani di bata. Dohot podani di bata. Asatung tahatuahon haduan molo dipilit huriai hita situa asatung taukap rohata ai para sauton hatuau doi di hita dihamu diadupan di bata di bagasan ngulutta. Jadi terbairot tanah Maria paheon calo situa jala pikiran nama aduan laho pa tubuhon akan adingkat di tongani huriat taon. Ahamai babakito nama tasitua pajaitan atong naso paladohot alani karejo tahun nasalpu calo situa ge pajaitan. Molo tungarong situa nasing di huriau kenapa tidak? Paujuk ngonna ulauna di bagasak kasituan nai. Odo penuai kasih pikironota. Molong na poso bulung na olo, kenapa tidak? Gabi olo situa na poso bulungi. Nakpe di bagasan nguluna olorang gomar bahasa Batak ngamaul. Maul barbasa sidang kana mata situa tabunam maul barbasa Batak. Bakol dope ala dang dia somal hod dope ate. Balam na poso bulungi, jadi haduan situa lo namarong spesifikasi ni situa. Spesifikasi khusus minggu pagi. Oh nama tok soni. Gari sonari nggak mulai erok soni kan? Spesifikasi bahasa Batak. Ala bahasa Batak itorhonado au ninna. Spesifikasi kibaktian sore nabu martopak. Kibaktian sore. Adong spesifikasi na disi mau baik kamu apa dita molo neng marhubas ninna. Irot tong. Jadi langala maju lihat tahun. Anggona jului kan spesifikasi situa hus. Irot tong maseda. Molarong menjaga kepahapanan di padita manang naneng mas tu gari jai hus. Nah rupanya. Jadi itu spesifikasi na juli. Hus. Pasti ki martangiak pe dame madihamun hus nanti. Spesifikasi parhalado molarok kamu kaini mak tornado betul. Ternal tirvane madoka. Spesifikasi papung pilihan. Ala arariad do penama sai, maka nggak tahu bingarong kantong pilihan khusus. Ngono jului dah. Ai tolu do situa sa gereja. Modo-modo kon. Baik pilihan mungkin dari tong. Sonari rak songoni beka ngah hebat bino ngah maju be rupani. Oloro di ujur robuti ararnai. Ala hidup yak kana jului rupani. Dan ko sonari ngah hebat be. Ngagudang hamajuon di toppa huriat HKBP asalam maju huriai. Asalam gudang halak na mertua. Mertua rotu bagas joro. Mertua mabigi hatan di debata. Mertua hudul di alaman di Jehovah. Rak marsaur do debata di tonga-tonga di minggui. Dungi di bagasan pangaluluyon na di debata songon na ni turpuhon. Akan mangalului ibana jepak samatong hulului do di si ise ima jepak kamu do bohini debata di garis Jepang marhiti hatana namar saringar mangapoi maperguguihon mangalehon apul-apul dot manukol-nukoli hapor syaota ima labani jolma rotu bagas joro hatua onna mian di bagas ni debata gabe marlas ni roha jara marulo pulup tordina dakola dagingna nakpe hitaon mian dope di bagas daging doh tordi di portivi dong dope di banua gijang alai angko tordina marlas ni roha do nang pe sipata dagingna marsahi pe nang pe sipata pokos dope dang dope hadumaon dapat sahamoraon ala yang kotor dina
tung dihilalado hatuaon nasihat debata mengurupi bana selamat memasuki purna bakti mamang situa nami situa Johnson Huta Barat asa toktong di pasu-pasu debatamu saya lam tabaga jang numur muna anggosi di HKBP dang marujung tohonan dung mahu ape marujung tohonan dung mate ino jadi dak kaliangan nami do pihamon non dung alarang marujung tohonan muna tong do dihamu hasitoni alai pensiun purna bakti macohok masian ulaun reguler ulaun nasomal marageda mar sermon roto martugas di pertangyangan manikir namar sahid madulo namoding dang macohok masiani nak pibudo hamu parsidohot ale dang dibobani bihamu do tugas toktong dohok do pedi hamu tohonani asang giat marsihot jal marsitutu hamu lahu makkangulu hossa di bagasan lomoni rohani debata di jalo debata ma pangulau muna nasailaon gabi peliat di jahoba men martangyang mahita mauliate ma diho Tuhan hatamido sulu-sulu ni pak nami jala hati urut di dalam nami na mga lehong gogo apulapul di hami pasu-pasu mahami na mertua salam mertua huilalahami bongot tu bagas joromi parsidohot di parpunguan niak kana porsia diho pasu-pasu maruas musaluhna nama dohot di parminggo di garejaon dohot di bagas dasi dabe dia manami ale Tuhan Robert Mantigor Huta Barat ruas streaming manang di dia pinasida saya pasu-pasu ma asa toktong marlas ni roha lehon magajang ni umur dia kana marulang tahu sadarion dosa mingguon ulang tahun kelahiran asalam marlas ni roha na sida di bagasan lingkungan di tanganmu ulang tahun pernikahan asalam mertua berbahagia rumah tangga na sida apu lima poparan yo puramos boru sirait na marujung ngolu ale Tuhan asa margogo na sida pasu-pasu manang situa nami na posom mamang situa Huta Barat na paujukon ulaon hasitua di bagasan purna bakti pensiun sadarion asa marlas ni rohan ang nasida mertua dinang pinilihon na diri na do gogo na pikiran tikina makubasiho di huriami pasu-pasu mali Tuhan nang pabahenan persembahan dukungan tu pembangunan siapa nama nami keluarga El Parde di Bornenggolan dot Ferri silalahi sailam martabataba di nasida kapasaria pasamota dot las ni roha nang diakka ulaun nasida pe saya homali Tuhan nama nupahi anak kon na pinalumihom di keluarga Asia turi boru tabunan magodang madak dan aki margogo na toras pasu-pasu nang nyonya tambunan boru simatu pangopuliona na mabalu asa margogo na sida di habaluon na jala manupak asini roham di poparanna pasu-pasu keluarga El Gulto boru sinaga si roham tabailas ni roha di nasida so ngoni mali Tuhan na mga leho nakka pilihan na tuho marhite perpuluhan Felix Emmanuel Aritonang, Helen Sitorus NN, sailang tabay makapasarian pasamotan pangomoad di nasida. Manupahi dia kaulaw dot taugas nasida bi. Saya jalo mali Tuhan ng pilihan niya manami keluarga BM si Hombing Boru si Marmata di pesta gotilo asang giat la martaba-taba gotilon nasida yak karina nengro. Saya jalo gu tok-tok ripesian nyonya sirait boru pasaribu. Pasu-pasu manang proposal na nialusan ni keluarga Donald Siegian boru Pajaitan di Bandung, songon inang Maradona bu Pajaitan boru manurung di Jakarta. Ali Tuhan, hutangnya kok kami manasida di Jakarta, nasodapotan palumean danak. Asiro hamali Tuhan nunga tung leleng di hasi holi jale di paimo nasida, say pasu-pasu ma keluargai, asa gabi haposan nasida, mameop haruan ni danak di keluarga nasida. Posrohan nami Tuhan nang di keluarga ni ama nami ciari torang boru lubis say homa mamasu-masu nasidang gialam hipas ama nami tu pahamu nasida li Tuhan rap dotak ke anak kona pasu-pasu keluarga peha butar-butar boru sitorus diaka ngulu dohot penopar nasida pe say tabayak kalas ni roha ali Tuhan diaka dukungan pembangunan ni huriam na pinasa ni KNN songoni nak tupak siregar boru panggabian di Jakarta sailam tabay di nasida las ni roha li Tuhan
asanggiat boy dia karina neng ro marulupolo nasida do keluarga di bagasa nasini rohamma nasida mangulak ka silon nasida sai lampasu-pasu makaruas muna marukil na mangadupi hamaolon narapotan hasusaan najupangan ale Tuhan pardangolan di ngoluna di Portibion manangahape si pikiran ni rohana sida yakana doki sai tukoli nasida saunang tinggang alai apo ammu nasida di bagasan hatam na badiai dohot hapu ganammu mangurupi dohot madongani nasida pasu-pasu ruas muna marsahit amanami sida buke di rumah sakit songoninang amang heral si majuntak di rumah sakit dotak kana marsahit na sogorak kami pasu-pasu nasida samalum sian persahiton na ali Tuhan tuhodo hami marpangusadean sai ramoti mahami saluhut na dot akapinop parnami manang di dia pinasida maringan dongani mali Tuhan digorang niya kaparmaran na masa di tanoon do di Portibion sai homa mangiring-iring hami nang nasida pediak kaulaon asa toktong marlas ni roha hami mau liate ma di homati Yesus si palua hami amen. Maret de mai tahut papungu pilihan tujolo. Maju
Tabaratton situa pensiun. Mari demai tahu para sonoplo patayat sada Roma mang situa Tabarat 464. Lot Inang 70. Jongjong do di Julutta mang situa Johnson Utabarat dot Inang Rusmita Paulina Borus Tompul naing pensiun Manasida Sadarion sian ulau na situa. Obartu aturan peraturan neuriata pensiun maka situa molo naungkok umur 65 tahun. Ia mang situa Johnson Utabarat tubuh di tanggal 23 Januari 1950 lalu. Di pasu-pasu gabi situa tanggal 20 Desember 1957. Jala di minggu Sadario 12 Februari 2020. Pensiun Manasida siana situa di HKBP. Leleng nasida marhobas hasitua di HKBP Jalan Lurah Cimahi 26 tahun. Tama ulaun pakubasiun nasida pasu-pasu debatama nang nasida dot keluarga dinamadalani masa pensiun siana situa ni. Lau paborhatto dongata pensiun siana siton taingo mata ni debatana tarsurat di Parjamita tulu ayat sada madok. Martitibedo luhukna natinoppa. Martitibedo huhutna sesakap-sakap dia sianganon. Nuaing pe nungatikina pensiun dongata sian ulaun hasitoni. Nunga saat di ulana sida tohonan hasitoni alani tapaborha manasida di bagasan tangian. Pidasa matu amata sekretaris majaha surat keputusan. Andorang soja hami surat keputusan SKP Sunyamang Situa Jawa Barat. Jauh kaima riwayat pelayanan yang (2004) gabi panironi seksina tahun 2041-2008 gabi wakil ketua Dewan Koinonia tahun 2001 tahun 2010 gabi parhala doresot tahun 2001 tahun 2010 gabi ketua Dewan Koinonia merangkap matong amangon gabi utusan sinode distrik. Pelayanan di kepanitiaan Amangon, Amang Situa Jawa Barat pernah menjabat sebagai anggota panitia pembelian lahan, anggota panitia Natal, dohot anggota panitia pembangunan. Songonima riwayat pelayanan di Amangon jahamima SK pensiun. Surat keputusan nomor 11/02.1/2 Romawi /2020 tentang pensiun situa. Pendeta KP Resort Cimahi Jalan Lurah Distrik 18 Jabar Tengdi yang berkedudukan di Cimahi menimbang
perlunya melaksanakan ketentuan yang terdapat di dalam aturan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga tentang masa pensiun penatua HKBP. Mengingat aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen ketiga, bagian peraturan bab 7 pasal 27 ayat 6.6 tentang pensiun penatua situa HKBP memperhatikan usia situa Johnson Huta Barat sudah 65 tahun, memutuskan menetapkan nama situa Johnson Huta Barat, tempat tanggal lahir Pahai 23 Januari 1958, ditahbiskan 28 Desember 1997 di HKBP Jalan Lurah Resort Cimahi, pensiun tanggal 12 Februari 2023 di HKBP Jalan Lurah Resort Cimahi, WEK pelayanan dari WEK 3. Pensiun dari situa HKBP Jalan Lurah Resort Cimahi terhitung mulai hari ini Minggu Seksagesima tanggal 12 Februari 2023. Terima kasih atas pelayanan, pengabdian dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas sebagai penatua. Demikian surat ini dibuat, jika terdapat kekeliruan di dalamnya akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Cimahi tanggal 12 Februari 2023, Pendeta Resort Pimpinan Jemaat HKBP Cimahi Jalan Lurah Distrik 18 Jabar Tengde, Pendeta Hasian Bemes Purba STH tertanda tangan. Petikan disampaikan kepada yang bersangkutan, tembusan kepada Preses HKBP Distrik 18 Jabar Tengde, para lado HKBP Jalan Lurah Cimahi, dan 3 pertinggal. Sonima SK ni Amang Situa J Huta Barat. Tuamu amang situa Johnson Huta Barat. Munga dibigyan surat, munga dibigyan surat pensiun hamus siana tunia KBP, obar tu siau padita KBP Jalan Lurah Resort Cimahi. Mari tehiti guarni di bata ama, dot guarni anak Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tod di Porbadia. Mulai sadarion, Minggu Seksagesima tanggal 12 Februari 2020, pensiun mamu situa Johnson Huta Barat, sian hasituaon ya KBP. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata manamine di benua gicang mau lihat upasat tami to wala di pasu-pasuhoro na posom ima situa Johnson Huta Baraton mangula na salelingon di Huriam Cimahi. Pasu-pasu manang niula na sida di Huriam. Jala pasu-pasu mana sida di Madalani pensiun. Lehon mahai pason do gajang ni umur. Saya toktong masarihon ngulu na sida do keluarga ng kayanakon do popar na sida. Asi maroham tangihot jala uloy matang yang nami marititi Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pinasa matiki laho pasahat cindramata tu para tahun. Maulai tema itu hata. Jadi di amang situ Huta Barat dot halak inang Buristopul rodo hami mewakili sude ruasni HKBP Jalan Lurah Cimahi suang songoni ima aka parhalado yang pasatuan hami do cendera mata. Jadi molo mamereng sian na diulaun muna 20 tahun do hama mangula sebagai parhalado. Songon hami mengucapkan terima kasih alani memang ngeliling doamu jala meluadong do songon cendera mata ni sian huria ima songon do na tipat na boy di patu pa huria ta asal asal kamu nada mang alai mulu dia para haladon pensiun doamu alai di hasutawan songon hami alani hami pe sabek dohita tong marap mahita manguluhon saat sampai akhir hidup kita manguluhon alani mahita memang situ ado song itu amang da jadi asa di paboto ka ruas na torok
cenderama tahun alani di tahun 2020 tolu 25 gram do alai pangiduan ni amang situaon alani di hilalana sida do adong do peran yang sangat besar dari seorang istri bagi situa di dalam melayani alani do gabe dibagi dua ma alai malusian huria songon cendera mata cincin mah upas satu amang situa Huta Barat songon ido sian hami mau lihat mah pasat hami mah songon Pak. Tepuk tangan kita selalu nak pola Pak, buru tepuk tangan. Ira baik kamu jatuh mutia sasongon nai bereng ruas tai. Mau lihat ya mak. Madokata sian ruas inang situ bersinaga. Jadi situ atau ngate. Anom masih ruas di gedung ngate. Baik kamu mainang. Godang marokok kamu alai dohot hatana jepek ngate. Tes. Salam. Salam. Yang saya hormati Amang Pendeta Hasian Purba STH. Yang saya hormati juga Amang Pendeta Todo Sirait STH. Yang saya hormati Majelis HKBP Jalan Lurah. Dan yang saya cintai semua jemaat yang hadir pada hari ini. Puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan kita Yesus Kristus. Karena kasih-Nya kita boleh berkumpul pada hari ini di dalam acara Purna Bakti Amang Sintua J Huta Barat. Acara ini bisa terlaksana hanya karena penyertaan Tuhan semata. Jadi Amang Sintua Huta Barat yang kami kasihi, kami mengucapkan terima kasih Amang dari WEK 3 atas pelayanan Amang selama ini di Huria HKBP juga terlebih di WEK 3. Kami tahu Amang banyak suka dan dukanya selama Amang melayani. Tapi kami percaya Amang, pelayanan Amang ini berharga di mata Tuhan. Kami juga tidak lupa memohon maaf atas semua kesalahan ataupun perbuatan kami selama di WEK 3 yang tidak berkenan di hati Amang. Oleh karena itu Amang, pada hari ini saya mewakili daripada WEK 3 memohon maaf atas semua yang tidak berkenan di hati Amang. Kami percaya Amang, kiranya Tuhan juga memberikan umur yang panjang, juga menyertai Amang sekeluarga di dalam menjalani Purna Bakti ini. Mungkin hanya demikianlah kata sambutan dari saya. Kiranya segala kekurangan mohon dimaafkan. Kiranya Tuhan memberkati kita semua. Shalom. Shalom. Yudu tima mewakili situa khas majutak. Horas madita salhutna. Horas. Mau lihat di debata, mau lihat madita salhutna. Ala aulu perwakilan sian situa manak perhalado. Dihamu Amang Johnson, situa Johnson Huta Barat. Jadi amangon kalau situa jadi situa au kitu ama.
amangon paniroi Nina. Ketua kononiana amang situa Aritonang. Jadi tutak kasdo ditanda amangon tiki sama-sama muda do pihami. Ate amang ate. Jadi amangon paling hu parwahon jala hutiru sitiruon senanggo ni anong meniru amangon labok nga na makatay. Labok makatay songan sinira bolo di dokon di Kolose terus ini mau lamang aku bolo hutada mulai tahun 92. Jadi kebetulan iba agak dekat tiado tu amangon sering kami diskusi yang berbisik-bisik bolo di situa. Jadi tersono mana paling huber situa paling na hormati. Labok sitiruon, papanong di Alkitab kan? Jadi benar-benar atong amangon sudah bulu bahasana di perintahon terus dakion majua tahu lo. Jadi luar biasa doa amangon. Jadi mulai ate mamang dari Muna selama 25 tahun lebih 27 hari. Muda sonari umur Muna ono 5 tahun 27 hari. Sangat luar biasa di pelayanan Muna di Hurion. Jadi amangon do nama Nortano pes yang malah kami menortano di son berpikir bagaimana supaya jadi tanah amangon ma pertangiang di aka panitia bulu adong rapak-rapak kecil kami. Jadi terus ro siapa perkatoranna siapa kerejoanna. Alayu di perkatoranna hubigi dang cipesiun amangon. Dak sampai pesiun apa ngono 5 tahun lu 20 tahun lalu ke pesiun. Apa bulu dihami au ngapesiun ah sehali teh 50 tahun. Jadi saya sama gajang umurnya amang pasangapun gorani debata di hatuamu. Jadi sarupa do amang do inang burto pulon labok songonan di siniran. Lasro hama mereng daun kebuhina aha songonawa nagagak sangar-sangar so tiga teh je labo-labo ko ata ni amang labo-labo pakateon na mekel senyum duk dia hulaun dia ka persauran di Hurion mau lihat tema di debata mau lihat tema di ta saluhutna horasma Horas. Mangapuma dua jeu tabar. Mau lihat mah perjuluma nasahat tu la inang son burni rajai la mangapu kahata na uli na dengan ang pinasahat ni Huriata ng Parhaladu. Salam. Halo. Pertama-tama kita mengucapkan puji dan syukur kepada Tuhan atas berkat dan karunia-Nya di mana amata pensiun dari hasil tuawannya. Untuk itu kami mengucapkan syukur kepada Tuhan terlebih dahulu. Begitupun kami mengucapkan terima kasih kepada Amang Pendeta Resort Amang Hasian Purba beserta keluarga, Amang Pendeta Fungsional Todos Sirait Dohot keluarga, begitupun Amang Parhaludonami dan Inang situa di sini, yang mana teman sepelayanan daripada Amata. Untuk itu semoga banyak kekurangan-kekurangan daripada Amata ini kami minta maaf dan banyak masukannya terima kasih. Begitupun kepada ruas gereja HKBP Jalan Lurah yang mana Amang Inang mungkin selama pelayanan Amata di gereja ini banyak sekali kekurangan dalam pelayanan. Untuk itu kami minta maaf. Semoga kita semua dapat diberkati oleh Tuhan dan dapat selamat. Begitupun kepada sekolah minggu dan remaja Napo Sebulung Gereja HKBP Jalan Lurah. Kami pun meminta maaf.
Semoga kita semua ada dalam lindungan Tuhan Yesus Kristus. Sekian dan terima kasih. Begitupun kepada Anggi Nami Nadua Tolu dan itu kami yang datang, kami pun terima kasih, mengucapkan terima kasih bisa menghadiri kami pensiun lainnya atau abangnya di sini. Mulyate. Mulyate mah menabai songon pangapusak kami Tua J Huta Barat Buris Tupul perjulu mulyate do puji-pujian pinasahat itu kata di Batapar dengan bahasa di bagasa tikion mengalehon tiki nadinggan do lasni roha hai pason dihami khususna satu usia pensiun sian hapar haladoon hobar tu aturan-peraturan ni huriata hagapibi mau lihat wasahat kami tu ang padita resort padita hasian BMS Purba dohot inang suak soni tu padita fungsional padita todo tua sirait dohot inang songon uluan itu kota ni huriata mau lihat amang inang suak soni di dongaku perhaladu saluhut na di huriata kabijan lurah siala bui mardala tutu acara purna bakti hasadon ni rohatta rohamuna do ditikion bartu aturan peraturan mardala do dinggan sayang gia ma di pargu itu hatta hamuna dong aku parhaladu molo mulai habis tikyo tutu dang parhaladu be aw aletong do anggo hasit tuaon hamuna ma tutu parhaladu nama ko ba situ rieta rab do padita resort di hamuna ruas ni huriata perjuluma hudokon sian na tutua nami nuayang na di seksi lansia di soon terlubi akka ina masailah situ turu aku inang arong dopi hamu di soon akan tutua nami ati upu Stephen inang nya pendeta Simbolon upu kembar di soon inang upu Denggan upu Hans terutama umajona do akan nasobu guari te alai sada dia nagabe semangat siak kamu do inang ditabalhon tau 10 pitu 10 alu bulat tulu periodisasi dipilit au gabe paniroi ina borat huilala akan tutua kudo inaon buah mabaina kumaniroi alai didukung ditanya kamu bui merdala do denggan hanguro tutu akaina nami songon tonggak meluama dokon kegiatan di tonga-tonga ni huria mulai ate nang dah saya hamu saluna na mengalami dope tiki au paniroi hapi hamu na tutu aku saluna suaksoni saluna ruas ina narung itu tonga-tonga ni huria ta jadi imas ada kesan na sangat berguna jauh boy piau mandalan itu tu uloku di hagaliuku aka dukung amuna do suaksoni di saluhut na ruas ama pena subui guar seda-seda teh nang punguan dong aku akan nang perjulu purna bakti san hasit tuaon mulai atemang secara singkat dohonoku dang bui tutu hula manang na hadi tong-tong uria anggosian hadir yokku hagaliyokku jadi dukunganmu na saluhuna sehingga ma disesudina aka pangudota salilingon di pas-pasu tu hatta so ni ma nang tuhamuna
akan aposo bulung, remaja, sekolah minggu, nak hadir pada sonak neba, songon ketua dewa ikonunya kami 2 periode, sa periode wakil ketua, tentu sangat banyak berhubungan berhubungan di dalam pelayanan. Kami sebagai ketua dewan tentu gurang doa kahahurangan baik kami manghagalion tidak sesuai dengan yang diharapkan oleh ganu kategorial alai dang nahu sengaja kami ima hagalion ni aka kami perhaladu menang na ausad diri kini alai tujuan nami tetap hanya menyerahkan diri, semoga Tuhan yang memberikan kelayakan. Molo adong penahurang dang nahu sengaja kami ba nadinggani ma tutu tatiop. Jadi salinai dono nami molo adong pe akan hurang nalubi sian pelayanan nami sian tahun 57 sahatu marujung tikion ba mapok kamu ma saya toktong marsi yang tangga kamu nang kami toktong di bagasan hai hipas menjalani masa purna bakti habsituan. Jadi songoni mana bu hipas di tikyon mau lihat tema di sudi nang akapelayan pe di tikyon sian song leader si musik boy mardala do dengan tutu acara ta salinai sok songoni nang sian multimedia teh maliate salinai rohono nami mau lihat tema di hita saluh na butima mau lihat tepuk tangan mahita lausudul mahamu ngairok nakirik tulan siap khusus teh asmarohamu tabang kota muda 2 non kubereng hira terjolopin siap situ asal masuk tulan siap teh jadi apa pasti orang masuk ke 2 ngai itu di jalan nih berarti pasti orang masuk 2 tabang kota nilan siap 2 halah kamang kota makainang inama acara ta urutan terbenno di gedung sekolah minggu bereng nak anok kelas 150 halah kona teh do mai tasalunan non ala di para dihuriat taro alai jolota tutuk mapar minggu ta mare dei tahun 650 sada laos jongjong mahita bah ini tuh udul majita binasa matu parhalado kur paparhatto dengan nasida pensiun. Nak kinikiat do sebelum mengapu nasi dapat ya lai toy mak nauli mai sudia teh kur situa tahun depan boy marado takka keluarga ni situan nona teh omat cara berpudi di hita
Maret de mai tahun 650 sera la sta tutuk ma per mingotta. Namina di Banua Gijang kodo karoron ni salusile leon dari gado nasa ulibasa na mauliutus pasat kami masana ni leon mitu kami pilih nami tuho sai jalo may gabi uap na ucus di jolong pasu majala ramot ya sau parasya kami pilihanon pati pulok karajon mo di tonga-tonga ni Uriam do di Portibion buhay marohanam meriti titodim assalamu tadahami gunang ni sileo leon mitu kami assalam kirkir hai madok moliati tuho marite hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manamina di Banua Gijang, saya Pinarbadia Maguarno, saya Roma Harajon, saya Saud Malomoni Roham di Banua Tongaon Songna di Banua Gijang, Leon Matu Hamis Sadarok Kanguluan Siapari, saya sama dosa nami, Songon Panesa nami di dosa nirongan namar dosa tu kami, Unang hami tu giut tu pangucunan, Palua mahami sian pangako. Sadame jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata amaho. Disodakon Tuhan debata ama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata ama bohina tuho jala di pasaor hon madamena tutodim. Amin. Shalom. Kamang dot tamakkainang partikian jam sada hurang saparopat. Sektor maduru tanon mulot tadi jam sada donon nami mate
boras ma di hadak kadangan, horas ma ita, nakso marsi jalangan, anno ma ita marsi jalangan di sana. Mau lihat mak?